Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yiáñttu uggwá añí Bormá zubanor uggwá video sibi dekí. Ite óilde uggwá Bormá koum. Ite hoódde beggúlun hudú fiyásanar hotá ar hudú fozzat lagai don eri. Ite hoódde hudú fozzat lagai don. Fozzat mane ki? Mogor ziín Thumilaing asé, Thumilaing hoódde Kancúka ar uggwá Thinjuni ki hoói. Toi hítarar uore ite tulá dedde. Ite tulá der mane ki? Tuáñra Arkanoré Dhakan finiré tuáñra ziyán borbad goittó aiccó, báñgi suri goittó aiccó. Tuáñra ki decór ki kobza goittó aiccó de, naki tuáñra borbad goittó aiccó de? Ar tuáñra Bormar militari liyaré tuáñra ziín maramari gorór, tarár loi tuáñra ziín fait gorór, tuáñra báiye báiye maramari gorí, fait goríyaré, ar saide zaga kobza gorí féler, ar sai hókumot gorí félaibó. Te yiánor zimma honnúa óibo? Yiánor zimma tuáñra noó ni? Thumilainge de Kancúka, Thinju hoódde tuáñra, yiánor zimma tuáñra to. Kiyólla Arkanoré fiyási goríyaré borbad gorí báñgi suri ar sai hókumot gorór hoilé yiánor zimma tuáñra. Toi tuáñra Mog loiyaré Bormar militari liyaré zibá tuáñra maramari gorór, fait gorór, tuáñra maramari gorát táki goi baáttun ar sai zaga kobza gorí féler. Te ar hítara zibá uggwá 9 bosóror uggwá boiçók goijjé, zibá hídinna ARSA torfóttu zibá uggwá program goijjé, uggwá zibá tará uggwá boiçók goijjé, boiçókor mazé hoódde zibá tarár ARSAr zimmadar zibá Cék Burhán asé, íbaye taráre hoói diyé. Arkan hoódde yían añára honó hálotor mazé eri nodiyum, añára nozaiyum, añára moille moriyum, añára honó hálotor mazé Mogor hókumot goittó nodiyum, Arkan zaito nodiyum. Ói tará Bangla zubanot hoói diyé, tará zubanot hoói diyé. Te hé hísabe buzá zadde Arkan hoódde yían de ARSAr átot zaibogói. Toi tuáñra hudú tháren sála hudú Rekain koumoré tuáñra borbad de tobáhi goittó soódde tuáñra noni, inor zimma tuáñra noni. Hén hoiyé ite hudú akkúa zakkúa hudú hotá hoiyére tulá de tuin. Te yiánottú ítar hotáttu buzá zadde ki, ite óilde uggwá militari fokko uggwá manúic, Bormá koum. Te ite zibá Mog loiyaré militari zi fozzat sole, maramari tháik sole. Te ítar hotá buzá zadde tuáñra Mog loiyaré Bormá loi gom. Tuáñra tuáñra bái. Te tuáñra tuáñra kiyólla fozzat goró, tuáñra tuáñra kiyólla ezzon ezzon maramari gorór. Baáttu itará deccán loi féler. Ítar hotá óilde yían. Tuáñra tuáñra gom ói zogói, Ruáingga hoódde inoré tuáñra hótom gorí félo. Ítar hotár maáni aiccé diya. Tuáñra Rekain koum loi Bormá loi gom ói zogói, ek ói zogói, tuáñra Ruáingga hoódde inoré tuáñra hótom gorí félo, itará dec faito nodiyó. Ítar hotá óilde fozzaitta hotá, tulá dóinna. Añára hotá mare ki gasót tulí de hoódde, ite gasót tulí de diri. Ítar hotáttu buzá foredde, añára fura Ruáingattú buzá foredde ki, yá Mog loiyaré ki, Bormá loiyaré ki gom, naki ducmon? Ei jiníc añáráttu buzá foredde yá. Bicí bái enne bout añárar koume hoódde ki, hoódde Mog loi Bormá loi hoódde bicí ducmon, tará tará hoódde nobone. Te yá bone ne nobone, ítarar hotáttu buzá ira. Te 82 mazé zodi Ruáingga fonná foijjé dil Mole Hanif, eçé Saudi Arabor honcónot aiccé. Ono Saudi Arabor códe honcónot. 82 fonná ibá ki tuñí Pakistan foijjó, naki decót foijjó, naki Saudi Arab foijjó? 82 mazé Ruáingga fonná ibá. 82 mazé Ruáingga fonná ibá develop hontú óiye, ibá pothok hontú óiye, nili hontú aiccé. 82 mazé Ruáingga fonná ibá foijjó hoódde, ar tuáñttú umor hoddúr óiye? Ibá zodi 82 mazé zodi tuñí foijjó de óile, ehón 82 loi ehón 2025 ibá loi zuk dile total hoddúr óiye? 43 bosór umor óiye, 43 bosór óiye. Te mane Bormáttu ho, aiccé to ho bosóijja, 15 bosóijja, 10 bosóijja, 20 bosóijja, 15 bosóijja dile tuáñttú 68 bosór umor óiye. Toi one ibá 82 mazé ibá one fonná kengori foilla? Ibá Ruáingga fonná level mazé yá muúmot de 5 bosór, tokriban 7 bosór age fonto añára ei lain ibát accílam. Zibá Mokka Córif táki de uggúa Kari Mujib sino né? Kari Mujib añárar besor fua accíl uggúa, añárar lebelor mare. Ibá Kari Mujib híya mara giyé. Kari Mujib accíl, Saudi Arob ottún añára thiañ tuliyaré, Ruáingga honnalla boiyaré, Bangladecor kemor mare húntu uggúa alem eçé accíl. Alem híbar nam Mole Abdur Rahman náki Mole, ki nam? Jidda táke de uggúa Bocúlla bou hoitó. Baggúnar. Bocúllar górot boiçók gorí thiañ tuli Ruáingga honnar kitab lói añára thiañ dilam de, añára dilam de. Kiyólla? Ruáingga honna ibá salu goijjílam de, hé thaimor Kari Mujib hottór hottú kitab sábaille, boi ókkol sábaille, ruwéçe añára Saudi Arobor, ate ate bout maincór átot di, untú kitab sábaiye Bangladecor mare foóñsaiye. Jiníc yían loi añára muúmikká zai no fari de, hétolla indra ehón fissá aijjé de. Bangladecor mare ehón añárar madrasar torfóttu fuain héçe asé yó, ustad ókkol asé. Ruáingga honna fora de, Mole Háled hoó de ibáre sino né? Ibá Mole Háled ehón Bangladecor zero fone to foraiye, kutufana to forar. Mole Háled hoó de ibá Ruáingga honnar ustad. Te onar mottú hotá híliyaré kiyólla eçé duñri duñriyaré gurufumare kiyólla one hotá hoiyé aidde. Onottú leháfora goittá mone hoilé Inglicot diyaiyo, Bormisot tuli diyaiyo. Ottún zibá Bangladecor lommor Hafez Solim safe hoiyé, Hafez Solim hoiyé de, fori fúnai de, onoré Hafez Solim hoó de faiyé. Onar mottú kiyólla guré híliyaré besar maincé, eçé toskara ki gorér, mocara ki gorér, horul zar. Thík kena mone zaibálla kucíc goríba. Te hé hísabe buzá zadde, murubbi hísabe oro kilibor mare ziyán hoiyé hotá, yían sorasor gollot hotá hoiyé, beci ron hotá hoiyé. Oro kilibor zodi mana tuilto sailé bout lamba ebarat asé, héddur no zai. Kiyá? Bekkún amfot hoiyé de ekkán, hoódde Ruáingga guruf mare hoódde Ruáingga honna nai kella, Ruáingga guruf no neki, hoódde ar Ruáingga honna loi hoódde fohór goron sa. Ehón fohór goríbar thaim no. Murubbi sáb, Ruáingga honna ibálla añárattú ehón fohór goríbar thaim ó no, ibá fohór goríbar rasta yó no, fohór goríbar zaga yó no. Onor loiyaré dui tin din age uggúa hotá toskara soillíl. One barbar hotá ín loiyaré one gurufumar uri aiyór. Onore dui tin din age hoiyí de ki, zedin añárar átomar dec aibó, zedin añárar átomar hókumot aibó, zedin Ruáingga otom faibó, zobin faibó, hédin añárattú Ruáingga honna ibá fohór óibo de, ehón ibá fohór nai. Ehón fohór ó nai, fohór ó nai, andár ó nai. Onor baittat buzá dilam diya. Ibá fohór ó nai, fohór ó nai, andár ó nai. Ibá ehón añárattú zorurot no. Kiyólla añára koumor bútore ehón cótkara 60% óde elóndar asé. Bormisot asé, Arabit asé, Urdut asé, Inglicot asé. Ín loiyaré hár zaga mare nizor kontrol nize gorí farer. Mosjid mare imamoti gorí farer, madrasa mare fuain fora farer, iskul mare mastori gorí farer, siyasi lain mare, political mare lekáfora gorí farer. Baade yó ham noór. Kiyólla dec nai de, zobin nai de, otom nai de, yíanolla ze ze tokkar hé tokkar hamot aiyó no fare, ze levelor hé levelor manúic aiyó no fare. Kiyá zobin nai de, otom nai de, otolla. Añárar bútore endilla manúic asé de, dhaktor asé, injiniyar asé, muhandes asé, mastor asé, alem asé, saiddar asé, political asé. Baade yó otonot zobin nai de hétolla añárattú ín honó ekkán hazot no aiyé. Elóndar elóndar boi táikke, mastor mastor boi táikke, moloi moloi boi táikke, injiniyar injiniyar boi táikke, dhaktor dhaktor boi táikke, muhandes muhandes boi táikke, siyasi lainot political political boi táikke, ín beggún házirore masar uore tuli diya. Beggún bura buri dari de kiyólla, zobin nai de, oton nai de, dec nai de hétolla. Zobine de oton zodi tákito, hókumot tákito, zibá dhaktori lainot dhaktori zaito, injiniyar lainot injiniyar zaito, mastor lainot mastor zaito, muhandes lainot muhandes zaito, moloi lainot moloi zaito, mastor lainot mastor zaito. Ze ze lainot asé, hé lainot zaito, boji lainot boji zaito, bomu lainot bomu zaito, ze ze levelot hé levelot zaito. Hétun ham ín bekkún aitiyó. Te ehón beggún bosta boriyaré bani giyé diya, kiyá? Otónote zobin nái de hétolla kessú hamot no aidde. One barbar hotá fúnile one kiyólla besa besi gorór guru fumare.